Shukrani, msimamo ulio bora ni kumpenda ndugu yako, ishara inayoonyesha mapenzi yako na Mungu. Imbeni katika Bwana hekima itokayo mbinguni, kabla ya mambo yote maombi ya shukrani, msimamo ulio bora ni kumpenda ndugu yako, ishara inayoonyesha mapenzi yako na Mungu. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu, tumaini letu latoka mbinguni. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu, tumaini letu latoka mbinguni. Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mama na kuwa chini ya sheria. Alikuja kutukomboa kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi wakamilifu kuona uso wa Mungu. Utimilifu ulipowadia, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mama na kuwa chini ya sheria. Alikuja kutukomboa kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi wakamilifu kuona uso wa Mungu. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu, tumaini letu latoka mbinguni. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu, tumaini letu latoka mbinguni. Sasa tumemjua Mungu, tumejulikana na Mungu. Kwa nini twaziletea dhambi tulizozitubu? Kumpenda Mungu kweli ni kukubali dhambi zetu na kuacha kuzirudia dhambi tulizozitubu. Na sasa tumemjua Mungu, tumejulikana na Mungu. Kwa nini twazirejea dhambi tulizozitubu? Kumpenda Mungu kweli ni kukubali dhambi zetu na kuacha kuzirudia dhambi tulizozitubu. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu, tumaini letu latoka mbinguni. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu, tumaini letu latoka mbinguni.
kuhubiri Injili kuliko kusifiwa na wengi kwa mambo ya ulimwengu. Tuyainue macho yetu, tuitazamie mbinguni. Msaada tunayohitaji watoka kwa Mungu wetu. Ni vizuri kuwa na shauku katika kuhubiri Injili kuliko kusifiwa na wengi kwa mambo ya ulimwengu. Tuyainue macho yetu, tuitazamie mbinguni. Msaada tunayohitaji watoka kwa Mungu wetu. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu. Tumaini letu latoka mbinguni. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu wetu. Tumaini letu latoka mbinguni. Ushindi wetu sasa umetoka kwa Mungu